Báiyain, hás gorí añára zehón eçé así Indiyat, foila cúrur maze Indiya sorkaror cúkuriya. Toi oinno oinno zagar modde kessú túramura óiye de asé, kintu añárar Háidrabador maze kessú no, na honó uggwá manúic iín sombonde tuille, na dase ocánti goijje. Tóile yián ekkán bála zaha, étallai añárattún ehón eçé bála gorí solon foribó. Kiyólla bála zaha de étallai. Toi kessú manúic eçé sintat fori giyói de dahá zar, onorattú sinta gorá no foribó, incáallah. Onora zendilla báfor, endilla kessú óibo de yián no dekír, onora cúndor táikko de dekíle. Toi arekká hotá de ki, eçé bout kessú soler, eçé soler de híinollai bóli, añára na uikká na ikká, añára honó mikká no matiyum. Kiyólla añára eçé mozulum hísabe aiccí, añárattú mozulum hísabe táka foribó. Tóile arekká hotá de ki, onora bekkúne zano, hás gorí añáre hár ekkán decór modde bicí saport goré. Añár Rohingya eçé asé de híineó saport goré, bairor decór modde asé de híine saport goré, Amerikar modde asé de híine aró bicí saport goré. Noóile duwá uggwá manúic saport no goré de híine hondin añár ekkán vidiyo banaito hoó, añí vidiyo no banaile ítara asé añár mane ki ekkán gorí cekayet goríbo de híndilla dui ekzon manúic tákibo de. Tóile báiyain, ehón eçé onora ziín niki uggwá hotá endilla báfalla, endilla báfalla, báfa sinta gorór, ín báfa no foribó. Onora duróttun manúic aiccé de dekíle Allar waste onora egana guccí aitó sailé nuainno. Kiyólla arek fara biyaram óile, mane ki, ze honó uggwá manúic zaile biyaram híbattún faraibó falla. Ar uggwá manúic ze honó farar modde aiccé de dekíle, mane manúic íba farar bútore biyaram loi aiccé falla. Endilla hondú hotá hoó, same to endilla. Onora duróttu darattí manúic nuaníba ar hokkán din onora yó mane ki, eçé cúndor táko, dure dara no zaiba. Tóile incáallah onorar hañsé musibot no aibó, thík asé né? Dua goró, mane ki, Allah zarse añárar musibottú basai rakí fare fán. Eçé zendilla ók goi, añára eçé sombonde na honó kessú no hoiyum, thík asé né? Toi hétolla hoiddé mor báiyain, onorattú sinta gorá no foribó, dua goró. Ar honó kessú boddattú bodda somosya óiye, onorar mane ki kemp lidar asé, murubbi ókkol asé, tarar hañsé zaiyéne onora buzáiba. Eçé de asé mane ki, zendilla niki age goijjílam, héndilla no goittó hoiddé añára, mane ki, mouka ekká faile uldha felitó sai. Añárar somoi híba nai, onora bicí cúndor gorí thánda matá fai, mane ki, añárattún honó ekkán musibot ait fare falla. Yián hámaká dilot laki aró soliba, kintu nuaibó. Yián aiccé de dekíle yó, onora asé hó há no goríba, zehón uggwá manúic aiccé, híbare fiyar se fet fure de héndilla gorí yián asé, onora hotábattára buzáiba. Hotá buijjó né? Ze niki onorar hotá hín dekíyene ar uggwá insanottún fet fure, héndilla gorí asé buzá faille beca beci meherbani óibo. Onora dure dure no zaiba, sinta no goríba, incáallah kessú no óibo. Así añí onorar fúañti, añárar mane ki murubbi zain así, ín bekkúnor fúañti así. Ar de asé mane ki onorao de asé cúndor gorí mili zuli dui sair doc zon fúañti ar no boiyéne salla masala no goríba. Bekkún de asé mane ki ham horos ódor modde goríba diya, kika dure dare no zaiba. Mane ki, bos cúkuriya onorar, ar India sorkaror cúkuriya. Kiyólla buli hoile añára eçé mozulum, añára sahara lobolla aiccí de, sahara di diya ólla buli India sorkarore, Indiar pablikore, Indiar de asé mane ki fottí uggwáre añárar torfottún házar házar kuthi kuthi cúkuriya gorir. Kiyólla añárare mane ki mozulumor nozore sát diya ólla. Cúkuriya báiyain, video bec bec gorí share goró. Ar kessú hobar tákile comment box ot lekí aiba, añí onorare zuab diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.